Sini dong. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke acara Bukan Dunia Lain. MC Pak yang tadi Norman itu lagi ada halangan, jadi saya yang gantiin. Kemarin bukan kayaknya. Iya, emang bukan saya kemarin, tapi sekarang saya yang gantiin. Ngaco ini kayaknya nih. Hadiah tetap kagak dikurangin. Tetap hadiahnya. Pokoknya kamu harus itu aja, ikut aja. Jadi teman-teman, ini memang tempatnya angker. Nah, kita kedatangan peserta dengan Pak siapa namanya ini? Abang, Pak, Ade atau siapa? Ini saya bingung nih. Tapi Reno. badannya kecil, muka tua. Reno. Anjay, Reno. Reno Balak 6. Reno Balak 6 bukan. Udah, Pak. Ini duduk dulu sini biar santai, Duduk. Di acara Bukan Dunia Lain ini memang bukan acara yang biasa. Tapi kita benar-benar dipacu adrenalin kita. Wah bener, wah bapak jangan sembarangan, jangan suka ngomong sembarangan sini, ntar kalau didatengin nyangkut bagaimana? Soalnya tim kita semua paham situasi kondisi di wilayah ini. Mau tau gak ini tempat apaan? Apaan? Saya nggak tahu, makanya mau nanya, mau tau gak? Ya apaan? Ya, saya juga nggak tahu, ntar kita tanya aja sama warga sini. Pokoknya dengar-dengar sih katanya angker. Pokoknya hati-hati aja di sini ya. Kita juga tim kita nggak ada yang bisa kalau sampean kesurupan, tim kita nggak ada yang bisa ini nyabut. Gimana? Ya nggak apa-apa, tapi insya Allah aman. Yang penting hati kita harus berzikir, ingat kepada Allah, ya. Tidak ada yang ditakutin kecuali Allah. Oke? Siap kan? Siap. Hadiahnya udah tahu belum? Berapa? Apa tuh? Pokoknya gede. Ya, nanti saya bekali ini. Apa namanya nih? Lilin. Terus ini juga ada air minumnya, ada makanan, silakan. Ah, ini gua bawa sendiri. Emang bawa sendiri tadi? Iya. Ya, nggak apa-apa, ada modal dikit, nggak apa-apa. Oke, sudah berani ya? Berani. Apapun yang kamu lihat, apapun yang kamu dengar, kamu langsung kasih tahu. Ya udah, pergi ah. Lah, saya dulu, saya tahu. Kalau nggak kuat, nanti banyak kamera di sini. Sana satu, sana satu, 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 satu. Cuman yang hidup dua doang ini, yang lain pada mati, baterainya habis. Ya. Ya, kalau nggak kuat atau bagaimana? Ya, kita mulai dari jam 12, nanti jam 5 selesai. Kalau nggak kuat, sampaikan tangan aja. Paham ya? Ngoceh mulu. Minta tolong matiin dulu, cabut. Saya malas ke situ. Lah. Oke ya, saya tinggal ya. Aduh. Lumayan. Lagi pandemi begini. Ikut aja uji nyali. Uji kir udah kemarin. Ada tank nih, lumayan nih untuk ganjel. Mal kotak banget kayak hebel. Dari kemarin orang nyapu mulu, ganti apa? Ganti tan. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. La ilaha illa anta. Aduh. Ini aman. Bola-bola. Lagi sparring kali. Masih ada aja yang dagang mie dok-dok. Gue samperin. Mau petik capi kali. Lah, lu ngapain, Gus? Cariin tau lu sama bapak lu. Lu ngapain? Gua lagi uji nyali. Aduh, apa lu? Pulang. Bawa ini moja lu. Ini kita gua gagal. Ini siapa bapak? Ini ngapain lu dicari babanya di sini? Bobo lilin lagi. Enggak, bapak siapa ini? Saya abangnya. Ketahuan dah gua. Lah, gimana ini urusannya? Ini lagi peserta, Pak. Lagi uji nyali dia. No, ada kamera. No. Ngapain sih, Bang, di sini, Bang? Gua bobo sejadah gua suruh nyari lu juga. Lah, jangan pulang dulu, kan lanjutkan masih ya? Masih, masih, Pak. Udah, Pak. Biarin. Ini mah gede doang ini masih buset nih. SD ini. Oh, masih SD. Waduh, gimana ini? Bro, ini batal dulu nih. Masih SD udah ngikut gimana sih? Udah lolos. Udah pulang aja, pulang dah. Pulang. Abang ada-ada aja. Gua pulang dah. Pulang. Bukannya kira udah tua kali. Lah. Ini udah 18 plus acaranya. Udah sana pulang. Gimana sih? Pulang. Prakerja belum di-upload. Ah, nggak ada yang beres nih acaranya nih, pesertanya kagak ada yang beres. Huh.